Bakunzi cyangwa BMBC, ndabaramukije. Ni David Ntamakuriro, abakunzi ba BMBC baramenyereye. Hanyuma tubategura ikiganiro. Twarabwiye ko muri BMBC ntitugira appel d'offre ngo twangaje umuntu aze kubiki, ngo tuvuge ngo turondera umuntu afite expérience, kubera yuko inzu yose igira imyenge y'inzu umenya n'uyitahamo. Turafise ukuntu dutunganya ibintu ngaha mu kazi kacu ka misi yose, kugira umuntu rero ahakore neza aba yarahakuriye canke hamaze igihe. Twateguriye ikiganiro cerekana umwe mu bo twigishije mu myaka iheze, ari mu fundi asanzwe. Yarize kubaka amashure, mugo kubera muzi ko iyo umuntu ahejeje amashuri ataba abizi, yaraje turamuronsa formation ikenewe nini ngaha muri BMBC, biciye muri système yacu yo kwigisha abakozi, maze ko dufise ishure ryigisha abakozi bacu régulièrement kugira bagire ubuhinga abakiriya bacu batwitezeko. Naco gituma mubona tuguma dutera imbere, aho umukiriya yadushize uno mwaka se yadusanga mu mwaka uza, kuko tuguma duteza imbere ubuhinga. Rero ubu yatanguye ari umufundi wo kuri chantier, azinga ivyuma, akora imbaho, arakura, turamwigisha ivyo ukuntu bagira ivyigwa, bivanye n'ukuntu yabangutse kubimenya n'ubangutse yagize, ubu asigaye ari directeur technique. Nimwamura musanga ari muto mu myaka kumbure, ariko ibyo akora arabibereye. Ndazi murabona ibyo dukora ukuntu ari byinshi, niwe bihagarariye, atwara iyo service y'abahinga, muca mubona ko ashoboye. Yabimenye gute? Byagenze gute? Ni muri kano ka vidéo. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Turi umuryango w'abantu benshi b'abahinga bakorana mu bisata bitandukanye. Umuntu araza akahigira umwuga, akawumenya canke akawuhanonosorera, ku buryo ashobora no kuhashingwamwo amabanga atandukanye. Murakoze. Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije kandi tubifuriza kurobanirwa mu bikorwa murimo. Hama nk'uko mubibona, uno munsi turi hano mwe mu nyubakwa ishyirahamwe BMBC riko rirubaka. Rero uno munsi tubashaka kuyaga n'umwe mu bakozi b'ishyirahamwe BMBC. Dushaka tumusabe kwanza yidondore. Babaye ikaze. Murakoze, jewe nitwa Uwamahoro Asheri, nkaba asanzwe ndi umukozi w'ishyirahamwe BMBC. Ego, Uwamahoro Asheri, murakoze cyane kutwidondora. Hama turashaka kubabaza parcours yanyu kugira ngo mutangure hano muri BMBC. Batanguye gute? Byagenze gute? Mu bisanzwe, kugira nze gukora ngaha muri BMBC, murabona ko BMBC ubwa mbere ni ishyirahamwe ryubaka, rikorera mu gisata c'inyubako no kugira ivyigwa vy'inyubako, kuko imbere yo kubaka umuntu atangura akabanza akagira ivyigwa, akamenya inzu yiwe ukuntu izoba isa, akamenya amafaranga izomutwara, ndetse n'ayandi ma aspects techniques aba akenewe. Rero jewe nari, sinovuga ngo ni ibintu na, ni ukuvuga ni ibintu nari narabanje ndiga ku ishure. Kuva ku ishuri mwize mu bintu bijanye n'ivy'inyubako? Ego, igisata bita génie civil. Mva mwaje mwisanga muza mw'ishyirahamwe risanzwe rikora ibintu bijanye n'ivyo mwize. Ego. Bandaye sindabaciye. Mu bintu nasanzwe narize, naciye ntombora inza no mw'ishirahamwe rikora ivyo bintu, ivyo bikorwa. Rero kugira ngo nshike ngaha ntangure gukora aha hantu mpagaze uno munsi, nuko narabanje ndagira ibyo nokwita kwimenyereza mu ishyirahamwe BMBC, kubera ko namwebwe muriko muraraba, avec le système éducatif n'ibindi vyinshi, umuntu ntaba asohoka ari capable yo guca ashira mu ngiro bijya bintu yavanye ku ishuri, ariko aba afise ama notions novuga atari make atuma akunda umwuga kandi azi ibintu. Mugabo bisaba yuko kugira ngo winjire muri le domaine professionnel, ubanza ukagira ico nokwita ama stages canke imyimenyerezo. Kwimenyereza. Ukimenyereza kugira ngo ushobore kumenyera. Muko kwimenyereza none mwahereye ku biki? Ni ibintu byinshi, ariko ndaza kudondagura ibyo nza gushobora kwibuka. Kubera yuko nabivuze, muko kwimenyereza, jewe sinatanguye nja mu biro, sinahereye kuja gukorera mu biro. Ndazi benshi bamaze igihe badukurikirana barazi ko ariho kenshi nkunda kuba ndi, ariko mu kwimenyereza nahereye kuja ku bikorwa vyo kuri terrain. Ababikurikirana baca babimenya. Kuri terrain nahereye gukora Kuri terrain ndatangura ndimenyereza ibijanye no kubaka, ndiga kubaka nkoresheje amaboko. Narya mw'ishure twiga, twavyiga mu makaye ibi na biriya. Ni ukuvuga maze kumenya ivyo vyo kubaka, naratanguye ndasubira ndamenyerezwa mu bijanye n'ivyo gutunganya imirimo no gukurikirana ibikorwa. Ivyo vyose rero maze kuvyiga, nkabijamwo, nkasubira, narahavuye ndagenda no gukarisha ubwenge mu bijanye n'ivyo gukoresha amamashini nyabwonko muri uno mwuga, kubera ko murabizi yuko ibintu vyinshi mu gutegura ivyigwa dukoresha ivyo vyuma, tukongera tugakoresha n'ubundi bumenyi tuba dusanzwe dufise twize. Rero naragiye no ku biro, naho nyene ndamenyerezwa mu bijanye no gutunganya imigero y'amazu. Imigero y'amazu, ku bataza kubitahurana, ama plans. Gushushanya mu Kirundi. Gushushanya, voilà. No kw'ishure twaravyiga kandi twavuyeyo tubizi, mugabo ho twakoresha ama crayons, tugakoresha ama gommes, tugakoresha ama rotring n'ibindi. Rero uca wumva ko avec iyo système le travail ntiyoba rapide, ntiyoba rapide. Nico gituma naciye ngenda rero ndakarihirizwa ubwenge mu bijanye no gucapa dukoresheje ordinateur, hamwe n'ibindi bijanye no Mètre. Guharura ibiciro inzu zizotwara. Ibyo bita ama devis. Ivyo bita ama devis, parce que ndibuka un jour turi kw'ishure twarabajije umwigisha ati: "None mwigi, wewe uratwereka ukuntu duharura amatafari, ukatwereka ukuntu duharura amasima, none inzu womenya gute amahera ishobora gutwara?" Uravyumva, aca arinumira. Je sinzi ko yabikashije kubera nyene yumva yarashaka kubikasha, canke kubera atarashaka yuko tubimenya. Ico gihe novuga ati vraiment je twavuye hariya anye sinarinzi ukuntu ivyo bintu babiharura. Babiharura, ngo umuntu ngo nari gushobora gukora nk'ikiraka, ngo umuntu ngo ndamuharurira inzu, nabwire n'amahera izomutwara, j'étais pas capable. Ubwo bumenyi bwose waburonkeye muri Maze kuza rero muri BMBC, nkaca mfadikanya n'ama notions nari narakuye hariya kw'ishure mw'ico cigwa ca mètre, naciye rero nshobora bya bintu byose nahora mbaza umwigisha akanka kubimbwira. Rero hajyanye muri BMBC naciye ndabimenya. Pour le moment navuze ibijyanye n'ibyo gutunganya ibikorwa, ndavuga ibijyanye n'ibyo gucapa, n'ibyo guharura ibiciro amazu atwara. Ivyo byose pour le moment ndashobora kubikora kubera imyimenyerezo nagiye ndagira ndi mw'ishirahamwe BMBC. Ego, twumvise intambuko mwagiye muracako kugeza ku rugero mushitse ko uno munsi. Twumvise ibyo gushushanya, twumvise ibyo vya mètre, twumvise byo gukora ama devis, eka n'ibindi. Kandi tubagiye yuko musanzwe muri umuyobozi ajejwe ivy'ubuhinga mu ishami BMBC. Ikibazo dushaka kubabaza: uno munsi tubashanze hano ino chantier, aho tumenyereye yuko akenshi ko tubasanga hariya ku biro, aho musanzwe muri umuyobozi ajejwe ivy'ubuhinga. Ego. Vyagenze gute mwe muri hano uno munsi? Murakoze cyane kuri ico kibazo mumbajije. BMBC biramenyerewe. Biramenyerewe rwose, kubera twarigeze kuba kenshi tuvuga yuko twatanguye gukorera mu muco twise système américain. Iyo système, urumva, ni système ituma umuntu adakora, novuga, igikorwa kimwe gusa, ngo usange umuntu ari umu métreur tu ata bindi bintu ashobora gufashamwo. Ikindi naco, kubera yuko turonka ibikorwa vyinshi gose hariya ku biro vyo gutegura imigambi, murabibona n'ama chantiers si make. Rero turakora cane cane gose tukaruha. Rero tumaze kuruha, kubera ubwenge buba bukora gose, niyo mpamvu uca usanga tuza no ku ma chantiers kugira ngo tuje novuga ubwenge tubushire mu yindi monde, uravyumva, hanyuma umuntu ashoboye no kuruhuka au fait. Kiretse ko aha munsanze nahaje kubera ko mugenzanje yafatiriwe n'ibindi bintu. Warasanzwe uhagarariye ino chantier. Warasanzwe ahagarariye ino chantier, yafatiriwe n'ibindi bintu, hanyuma nanje abantwara baca barandungika ngaha kugira ngo nshobore kuza gufasha. Ntibisigura ngo naje ngaha kubera twaburaniwe, oya. Nejo hari igihe utazosanga je ndi ngaha, ushobora gusanga nagiye ahandi canke nagiye ahandi. Rero iyo Umva, système ni muri ya ntumbero yo kuzuzanya. Ego, muri ya ntumbero yo kuzuzanya. None hano tubasanze kwino nyubakwa, ibikorwa bigeze hehe ubu? Nk'uko mubibona aha turiko muriko murambariza bino bibazo, turi hejuru ku nyubakwa igira gatatu. Ni ukuvuga ni inzu ifise i niveau zigera kuri zitatu, ama dalles abiri abetonye. Aha rero turi hejuru, turi mu gusakara. Au fait, turabona yuko ibikorwa birarugenze, bigeze kure gose, bigeze kure. Urabona ivyo kubaka bisa naho byaheze. Naho mubona ngaha turiko hari ibikorwa turimwo, ni nyene ibikorwa bijanye n'ubuhinga dusanzwe dukora ngaha. Abazobana yabakurikirana bazobona le produit final yavyo. Rero hasigaye ko mu minsi iza dusakara, kandi si myinshi, nibaza ko ari nka hirya y'ejo duhereye uyu munsi turiko turavuganirako, hanyuma twongere tubandanye n'ibindi bikorwa vya finition. Au fait, ibikorwa bita gros œuvre biriko birahera, dusigaje kwinjira muri phase ya second œuvre. W'amahoro Rachel, turabashimiye cyane kuri ano makuru atomoye muturonkeje. Hama twe twifuriza abakunzi b'ishami BMBC kubana bakurikirana ibiganiro by'ishami byacu ku mbuga zitandukanye ngurukanabumenyi. Hari akajambo ka nyuma, sinzi ko akajambo ka nyuma mwongera. Ego, ndabashimiye cyane kuba mwanyiyumviriye ko mukansanga ngaho uno munsi. Ni cyerekana yuko dukorana mu bumwe kandi dushigikirana. Rero jewe akajambo ka nyuma nagomba kubwira abakunzi bacu nuko ishyirahamwe BMBC ryaratanguje umugambi novuga udasanzwe wo kubakira abantu ku ideni. Umuntu wese afise inuzi, afise parcelle yiwe, akagira na titre de propriété, kaze muri BMBC, tuvugane ukuntu vyogenda, hanyuma dushobore kububakira amazu yanyu, muzoze murariha buke buke. Bona kabijya kabonetse mu ishyirahamwe. Nakabirya, kandi nakabirya kadasanzwe. Sawa, nkuko kama tubivuga tuti rero iyo mwubatse iyo mwubatse mwubake mwubake neza na BMBC. Na BMBC. Murakoze. Murakoze namwe.